Siku-season 3 weZingane Zesithembu bethunani kwaye sisebhizi nento kaMpilo nokutshintshwa kwesibongo sakhe enelobola phakathi. Molweni, ndanamkela kuMaMgobhozi TV. So ke sibonile bethunani kwitreyila yento esibonisayo uba kwakwenzeka ntoni kulo season 3 weZingane Zesithembu. Sibona uMakaMpilo noMakhumalo kunye noMpilo bethetha ngento kaMpilo. Into eyenzekayo ke kwisizini ezingaphambili sasimbonile uMakhumalo ehamba nosista katata uMosamseleku uNompumelelo beyokwenza ke into yohlawula uMpilo. Sacinga uba yonke into ihambe kakuhle ekubeni koba ke phofu kukhe akwavunyelwana. Then ke wathi wavuma umakhulu kaMpilo wathi hayi angatshintsha ke ne-surname. Later on kuThando Nesithembu uMakhumalo xa ezama uyotshintsha i-surname kaMpilo, uMakaMpilo uthi hayi akuzokwazeka uba yenzeke loo nto leyo ngoba kusekho izinto ezishotayo. Sabona ke uMpilo ethetha notatakhe noMakhumalo wathi yena utata uMosamseleku akasayingeni, ayikho enye into azawuphinda ayikhuphe. Saphinda sambona encokola ke nomamakhe, umamakhe echaza uba utata uMosamseleku uyasazi isiZulu so uyazi uba funeka enze ntoni, zange amlobole uMpilo. uMpilo athi hayibo umakhulu wayevumile nje uba ndingatshintshwa ne-surname konakele phi, athi umamakhe andinguye ke umakhulu wakho and umakhulu wakho akalodlozi andizomkhulumela, etsho ukuthi ke usaphila. So ke wathi ke uMakaMpilo utata uMosamseleku uyenza ngamabom yonke le nto. Saphinda sambona ke utata uMosamseleku ethetha noMpilo esithi okay fine, willing ke ukwenza whatever is needed for uba kude kutshintshwe ke le surname kaMpilo because of indlela uMpilo aziphethe ngayo. Ungumntana orayithi, akamithi, uya esikolweni, unembeko, uyamamela abantu abadala. So ngenxa yaloo nto leyo ke wathi uzawuyitshintsha i-surname yakhe. I think kwakuku-season 2 weZingane Zesithembu. And then ngoku ke sibona uMakhumalo noMakaMpilo noMpilo behleli. UMakhumalo uyaveza uba hayi utata uMosamseleku akafuni uyiva into ethinta into enelobola phakathi. So inoba mhlawumbi ke akafuni ibekwe ngolo hlobo but wethe u-willing ukhupha whatever is needed okanye ukwenza whatever is needed. So asiyazi bizawuhamba ithini ke leyo indawo because uMpilo ngoku siyayazi uba selebiza uMseleku, meaning yade yahamba kakuhle but ke sizawubona uba ibe yintoni amagingxigingxi. uMakaMpilo uthi kufuneka iinkomo eziyi-4 for uba kutshintshwe isibongo sikaMpilo. Kusafuneka ilobola yeenkomo eziyi-4 ikhutshiwe. uMpilo ke wayetshilo wathi heyi imdikile yena le nto yakhe and abantu akude kuvunyelwane and ngoku abantu bakulo mamakhe sebekhangeleka ngathi ngamaqola. But anyways ke khanitsho nina uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto. Kusafuneka ke siphinde sihambe siyojonga nekaSneh uba umaxa ime njani into yakhe ye-surname. uMaMgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona kwividiyo elandelayo. Bye.